Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ati-ati dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, manang di dia pehita maringanan nuaeng, di pasahat tami tabi tuhita, selamat Paskah ma dihita saluhutna. Hatani debata nagabi ujahan ni jamita di bagasan ari rea Paskah manang ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate. Imana tersurat di Yesaya bidu 25 ayat onom rodi ayat sia. Songonom mahatana disi takasma tapai hutihut. Jadi padirion ni Jahuba zebaot ma di saluhuk bangso sada haruan di dolokon. Haruan natal mis, haruan sian tua anggur naung liling, sian si panganon na hujal, sian aka anggur na galia na pita. Dungi pasisyon nama di dolokon hire-hire na hinukupoton tu saluhu aka bangso, doho pakukupi na hinukupon tu saluhut aka parbigu. Boduton nama hamatian saliling-liling na, jala apusan ni Tuhan Jahuba ma ilu-ilu sian nasa buhi. Jala padaun nama haurahon ni bangsona disadok tanoon. Ainunga Jahuba madoki. Jadi dohonon ni halak ma di hari nasa sadai. Ida maondo debatata. Naita haposi. Nama ngurupi hita. Disoddo Jahuba naita haposi. Marulupulup mahita jala marlas ni roha. Mida hatuaon nai. Ido sahat ni turpuki. Horas madihita jala selamat Paskah ma di damang dainang saluhutna. Di bagasan minggu Paskah manang parningotan haheheon ni Tuhan Yesuson. Dienek do jamitaon sian pada narubi. Di buku panurirang Yesaya horong naparjolo manang didok proto Yesaya. Nama baritahon nama sa di bangso Juda na niodam manang naniancam haguguon ni bangso na dihumaliangna. Lumubima bangso Asyur. Biar situ tudo rohani bangso Juda gabi madabu bangsoi tugonggoman ni bangso Siliban. Hape sa sitong na danga pala binahen ni bangso na asing niyan gabi mabiar na sida. Alai disiala hadusaon ni bangso ido tu de bata. Dang alo sia duru na gumugu di diri ni bangsoi. Alai alo na borat ima diri nasa diri do. Di bagasan pangatusyon na humurangi dohot pangodamon ni bangso Asyur. Dang tarbahen ni bangsoi be marlas ni roha. Nunga gumugu biar ni rohana tu bangso na asing sian namar di batahud Jahuba. Nang pesongoni di pasahat debatado hatana tu bangsoi. Marhite panurirang Yesaya. Imadalan ni debatana lahu patadahon. Balga ni huwaso doho holong na tu bangsoi. Asamulak jala marhaposan tu debatanian bangsoi muse. Jala dipaingot do bangso Juda. Moloso muba. Jala dang mula nasida tu debata. Ikom madabu do nasida tu panguhuman. Alay nang pesongoni, dang nagabi di pamago manang ditutup debata holong na, songona tarsurat di turpukon, imana gabi tada holong ni debata tu bangsoi, doho tu saluhut na bangso. Didok, jadi padirion di Jahuba zebaot ma di saluhut bangso, sada harawat di dolokon. Dang lomorohan ni debata, asa manotong bangsoi di bagasan panguhuman. Manang dipatupa panguhumani, asa tuha matean bangsoi. Alai di pasahat debatado baga-baga las ni roha tu bangsoi. Dohot tu saluhut na bangso. Marhite haruan nalaho si patupaon di debata di duluk Sion. Di baheni manian, asa mula bangsoi merdinggan dohot debata. Damang dainang, digohi debatado baga-baga nai di bagasan Yesus Kristus.
Dulu Sion marang Jerusalem gabe inganan ni Tuhan Yesus laho paluahon doho panguluhod jol manamate di siala dosa. Songon si panganod doho sinumon na tumabu siyan akana asing do pabahenan ni Jehovah Zebaot di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Imana di do na haruan na talmis, haruan siyan tua anggur naung liling, siyan si panganon na hujal, siyan akka anggur na galia na pita. Di bagasan Yesus do diukap hire-hire na makukupi akka bangso siliban, asaro tu di bata. Dan gabi dohonon ni sada bangso be, holan na sida na mardebata hujjahuba. Manang holan na sida na martuhaton si palua manang Yesus Kristus. Alay saluhu bangso doho jolma, di patama do rotu ibana. Asa gabi bangso ni di bata, dohot asa gabi jolma upuna ni di bata. Damang dainang, marhiti haheheon ni Tuhan Yesus. Dang tuha matea bengoluli jolma na porsea di ibana. Alai tuha ngoluan nama. Ima hanguluan nama notongi. Ainung nga digarar utang ni dosata bahit tubus ni hamateani. Asa tuha ngoluan. Dang mabiar bejol mana porsea di ngoluna. Baliksa marlas ni roh hama di bagasat Tuhani. Dakau raha bengulu ni jolmai, disiala ni dosa, diadopan ni debata. Ala, nunga di bagasan Yesus Kristus ngulu ni akana porsea. Jala akana porsea na mangulu ipe, mangulu do di bagasan Yesus Kristus. Ay hadirion ni Yesus Kristus nama di bagasan ngulu ni jolma. Manang dohonom ma Kristus do na panguluhon, jala Kristus do na mangulu di hadirion ni akana porsea. Jadi songo dia holong ni debata ama tu Yesus Kristus anakna, songo nima holong ni roha ni debata tu ganup nasa na porsea. Damang dainang, sahat tunuaing tumorop do bangso di portibion natar guar porsea di debata di bagasan Yesus Kristus, sian naso porsea. Astuanna, saha do baga-baga ni debata tu saluhut na bangso di portibion, marhite huaso ni debata dia kapar barita nauli. Songoni barita taringot tu Yesus na saha tu akka saluhut na jolma, na pinakke ni debata huriana, gabi par barita nauli, marhite parngoluon na siapari. Di calani damang dainang hobar tu ojahan ni pesta paskaon didok, marlas ni roha ala ni haluaon na siya jahuba. Dia do na didok na sa marlas ni roha hita ala ni haluaon ni, na parjolo, marlas ni roha mahita, di siala, siyan na robi, nunga disakapi debata, laho manubus jala paluaho jolmai siya dosa na makorhon hamatean. Molo disukud di hita nuaing, sedia balga maroha doho gugutta mangarimangi hadiriyotta na mardosa, dia dopan ni debata, ramolo lam tapamanat, gumudangad do nuaing jolma, tariluilu mamikiri dia kanarikot di parsatok kinani, manang di ngulu portibi. Songon bangso Juda, na mabiar binahin ni haguguun ni bangso Siliban, na mangodam na siday. Hape sa sitong na, dang bangso Silibani na rumikot si habiaran na sidanian, alay dirina na mardusa diadupan ni debatado. Di siala ni tamado hita mangarimangi hadiriyotta diadupan ni debata, nunga gabi jolma na hinalomohon ni debata hita, molodang dope, tapa jonok, tapa hobar matu debata, tahanguluhom maganup nasa hanguluan, na pinasahat ni debatai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, naong mate jala naong hehe sian hamatean. Napadua hodamang dainang, marlas ni roha mahita, disiala nunga sikop baga-baga ni debata na laho mamasu-masu bangsona, dohot saluhut na bangsope. Patar situtudo holong ni debata di bagasan Yesus Kristus, na laho manubus jolmai sian hamatean. Haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, gabi tadda na takas di huaso ni debata di bagasan Yesus Kristus. Daka matea besi habiaran ni jolma na porsea.
Ay di siala nungatalu hamatiani di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Haheheon naima jaminan ni haheheon ni saluhut na porsea, dohot saluhut na bangso. Jadi dakolan sada bangso na pinalua ni Yesus Kristus, manang na pinahehe ni Yesus Kristus yan hamatian ala ni dosai, alay dohot dohita, dohot saluhut na bangso. Napatuluhon, marlas ni roha mahita, di siala di bagasan Yesus Kristus, nunga di padami, jala di padumu di batajol manamar dosai, doho panopana, ima di bata. Dang dihukupi dosa bijolmai, songon hire-hire na makulipi jolmai marnida di bata. Di siala di bagasan Yesus Kristus naung hehei, nunga di pitori jolma namar dosai, dang dosa bihanguluhonoton ni jolmai, alai Kristus nama ngulu di bagasan na porsea. Damang dainang dinalaho manutup jami taon, adong sada sarito na masa tu si Martin Luther. Hati-hai di bagasan na marsahit do si Martin Luther. Jala pihak do ibana di podoman. Alay Roma sibulis, Laos say di paida-idahon sibulisomma. Sada gulungan ni harotas na marisihon akka gudang ni dosa ni si Martin Luther hatiha haposoon na. Jadi rope sibulisi dinalaho pabuahod do tu ibana aidang tama si Martin Luther gabi na poso ni debata dinalaho marbarita nauli ala ni balga ni dosana. Dang mungkin pakyon ni debataiho ay tuong mas sebelga do dosam nin nama tu si Martin Luther. Sanga dunia dirimangi jala dipikiri si Martin Luther ganup nasa hadusaun nai. Alay dungi dipikiri ibana mamuse bohado pasahato nalusna tu si bulisi. Asa unang gabi si parmonang si bulisi pa biar-biar honibana. Dido ibana ma adong naso binoto malibulis. Mudar ni Kristus ima anak ni debatana bediyay. Nunga manesa ganup nasa dosaku, jala manesa ganup nasa akaburay. Mabigi ganup nasa alus ni si Martin Lutheri, lauma si bulisi siyan ibana. Damang dainang, jujud do masa ganup nasa akka hamaolon di bagasa parngulwota. Ala so tapangasahod do ganup nasa haporseaota. Alay say tapangasahon ganup nasa hadiriota. Sipata jala mungkin jumuk jutad do hita holan marpangusadean tu ganup nasa pamikiriota. Manang holan marpangusadean tu ganup nasa situasi do kondisi di bagasa parngulwota. Hira naung parjulu do hita talu. Binahen ni saluhutna akan amasai. Songon bangso Israel. Hira naswadong be inganan pangalualuon na. Hira naswadong be pangusadean natuk dinalaho paluahon doho panguluhon na sida. Damang dainang. Ganup taon ta rayahod do pesta Paskah. Tataringoti do barita haheheon ni Kristus yan hamatian na. Tadda naong monang iba na maradupon hamatiani. Alay tu hita pe masa do hamonangan siya kamatian. Ima na jinamin di bagasan hahehion nay. Ganup matahe. Pikiran ni sibulis nasay manugi hojol matu ulaw dosa. Guarom may ulawon tu hamatian. Hape nung alunas di garar Jesus ganup nasa kadusat tamarhite hamatian na. Jala marhite pesta Paskah. Di barita hoddo tu hita barita naung monang Jesus siya dosa doho soropna. Tang margugu hape hamatiani manirang jolmai siyan holong ni rohani di bata. Atong damang dainang marhite barita hahehion na siya kamatiani namadok matuhita. Iya sibulis doho ganup nasa kahamaolon sa sitong na dang margugu binian
manirak kita sian holong ni rohani di bata. Molotu nga dong masa di hita paru kilon manang sitaunon. Taingok mana margugudu jahuba peluhok kita siani. Molorope husip-husip ni sibulis na manugihok kita sama daw siya di bata. Taingok ma, naong magodo sorop ni sibulisi, jaladang margugui pasirak kita siani bana. Molotung say dihara sibulis sita asa mangulahod dosa duho hajahaton. Taingok ma, nungalunas dosa tadigarar ibana dihaw pinarsilangi. Jala molo say dihusipon sibulis itu hita sama daw siyan punguan las ni roha di jahuba. Taingok ma, ay tu punguan pesta ni jahuba do hitawon buanon na. Jala gabi parsidohot do hita di pesta anak biru-biru ni debata di hanguluan sugut. Atong tung soadong be ulaot tanah asing siyan na marulup-ulup alani haluaon na siya debata. Pos marohatta iya barita haluaw ni hot doi adong ro di saliling-liling na. Dang adong parsorion na soadong pangurupion na siya debata. Ganu parukilon di jolma mabay jolmai lamangat tu si jalama kirim di gogo ni jahuba na laho paluahon ibana siya ni. Haru hita di palua siya dosa. Haru tu hita di patupa hanguluon sugut marhiti haheyon na. Lama akka pergumulan ni parnguluota na taadopi di jolutta. Say na urupon ni jahuba do hita ruar siya ni. Songon barita ni Jesayaon. Sahat matuhita ganup nasa pasu-pasu ni debata. Naong majakon Jesus Kristus nagabi si palua. Dohot Tuhan di bagasa parnguluon na. Las marohamuna ay debata nunga paluaho kita sian gabolisop ni hamatiani asa tuhanguluan na saliling nililing na. Selamat Paskah madihamu marhaheheom maganup na sa haporsiauta laos gabi halomoan ni debata. Tuhan debata na mamasu-masu hita saluhut na. Amin.